יעצט האלטן מיר דא דף מ ז עמוד ב', מען גייט אנהייבן א סוגיא, hopefully מ'וועט אנהייבן און ענדיגן די סוגיא פון הזמנה. לאמיר לערנען די ערשטע פאר שורות, נאכדעם וועלן מיר זיך אפשטעלן זען וואס מען רעדט פון. זאגט די הייליגע גמרא, מ ז עמוד ב' אונטן. איתמר, האורג בגד למת, איינער וואס מאכט א בגד פאר א מת, ער weave ט א בגד פאר א מת, דהיינו תכריכים, סאו איינער וואס מאכט תכריכים, אביי אמר אסור, סאו די תכריכים זענען שוין יעצט אסור אפילו פאר מ'האט עס אנגעטון אויף די מת, רבא אמר מותר, ס'איז מותר, וואס איז די מחלוקת, אביי אמר אסור הזמנה מילתא, דאס אז איך האב עס מזמין געווען, דאס אז איך האב עס אוועקגעשטעלט, איך האב עס מייחד געווען לצורך המת, און היות יעדע זאך וואס א מת, meaning אזוי, דאס מ'דארף דאך אנהייבן בעצם פון די סוף. תכריכים, any זאך וואס א מת האט actually גענוצט, געטראגן, געקאווערט, whatever איז, ווערט אסור בהנאה. א מת אסר'ט יעדע אלע זיינע תשמישים בהנאה. די שאלה דא איז, ווען איך האב עפעס נאכנישט אנגעטון פאר די מת, איך האב נאכנישט, איך האב עס מייחד געווען פאר דעם, איז דא די power אין מיין הזמנה, אין מיין עס אוועקשטעלן פאר דעם, אז דאס זאל שוין געבן די דין פון אסור בהנאה אדער נישט? אביי זאגט הזמנה מילתא, אז די הזמנה איז ווערט עפעס, און וועגן דעם אסר'ט עס שוין בהנאה, רבא אמר מותר, ס'איז מותר ווייל הזמנה לאו מילתא. זאגט די גמרא מאי טעמא דאביי, פארוואס האלט אביי אז ס'איז א פראבלעם, אז הזמנה האט די כח פון מילתא, אז ס'איז מילתא? זאגט די גמרא, גמר שם שם עגלה ערופה, מה עגלה ערופה בהזמנה מצוה, האי נמי בהזמנה מצוה, ס'איז אזוי ווי עגלה ערופה די הלכה, אז ווען מ'נעמט א קעלבעלע, מ'נעמט עס אראפ צו נחל איתן, דארט, מ'נעמט עס אראפ צו די פלאץ דארט ווי מ'גייט מאכן די פראצעדור, די ritual פון עגלה ערופה. so ווען מ'נעמט עס אראפ צו נחל איתן, אפילו דו האסט נאכנישט געטאטשט די עגלה, דו האסט עס סך הכל אראפגעברענגט און איך האב מייחד געווען די עגלה גייט מען מאכן דערפון די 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 עגלה ערופה, איז עס דעמאלטס איז עס שוין אסור בהנאה. א עגלה ערופה איז אסור בהנאה איז אזוי, נאכדעם וואס מען טוט די פעולה, נאכדעם וואס מען האקט אפ די קאפ פון די עגלה ערופה, איז כולי עלמא מודה ס'איז אסור בהנאה. meaning, נישט נאר כולי עלמא מודה ס'איז אסור בהנאה, ס'איז אסור בהנאה כולי עלמא אין ביידע cases. אבער דעמאלט ווען ס'ווען נאר אסור בהנאה נאכדעם וואס מען האט אפגעטשאפט די קאפ, okay, איז דעמאלט זעסטו אז עפעס ווערט נישט אסור בהנאה נאר נאכדעם וואס מען טוט א מעשה. אבער מיט דעם אז פאר דו טשאפסט אפ די קאפ, ווען דו נעמסט עס אראפ צו נחל איתן שוין דארט ווערט עס אסור בהנאה, זעסט אז מיט דעם וואס איך בין עס מייחד פאר עגלה ערופה ווערט עס שוין איז הזמנה מילתא ווערט שוין אסור בהנאה, און אזוי אויך איז שם שם, איז אזוי ווי עגלה ערופה איז דא א גזירה שווה טמא שם מרים, איז שם שם עגלה ערופה איז מרים ווען זי איז געשטארבן, איז זעסטו אז ביי א מת איז אזוי ווי עגלה ערופה אז ווען מען איז מייחד עפעס פאר א מת איז דעמאלטס ווערט עס שוין אסור בהנאה מיט די הזמנה אליין. רבא גמר שם שם עבודת כוכבים. מה עבודת כוכבים זה עבודה זרה, בהזמנה לא מצותה, עבודה זרה די הלכה איז אז איינער איז מייחד עפעס פאר עבודה זרה ווערט עס נישט אסור בהנאה ביז ער בוקט זיך אראפ צו דעם, אדער ביז ער איז actually מקריב צו עבודה זרה, לאמיר זאגן איינער נעמט א בהמה און ער זאגט די בהמה גיי איך שעכטן פאר א קרבן פאר עבודה זרה, די הלכה איז די בהמה איז מותר בהנאה, פארוואס? ווייל די בהמה איז גארנישט געשען, די בהמה איז נישט געווארן אסור בהנאה ווילאנג דו ביסט נישט actually מקריב די בהמה. נאכאמאל, אויב דו נעמסט די בהמה און דו שעכטסט עס עבודה זרה, אוודאי יעצט איז אסור בהנאה. אבער פארדעם, פארדעם איז you're good to go, ווייל ווייל עבודה זרה האט נישט די power פון תופס זיין א זאך פאר פאר מען טוט א מעשה. איז זאגט איז מה עבודת כוכבים בהזמנה למצוה, אף הכי נמי בהזמנה לא מצוה. ורבא מאי טעמא לא גמר מעגלה ערופה, פארוואס לערנט רבא נישט ארויס א מת פון עגלה ערופה, זאגט ער דאך, אמר לך, משמשין מי משמשין גמרינן, לאפוקי עגלה ערופה דהיא גופא קדושה. איז די גמרא וויל וויסן אזוי, רבא לערנט עס ארויס פון עבודה זרה, פארוואס לערנט עס נישט ארויס פון עגלה ערופה? אביי האט ארויסגענומען פון עגלה ערופה אז ס'ווערט אסור בהנאה פארדעם, meaning אזוי, ס'דא די ענין at question, ס'דא די X, יא וואס די X? די X דא איז א מת, און נאכדעם איז דא אזוי, ס'דא exhibit A איז עגלה ערופה, exhibit B איז עבודת כוכבים. עגלה ערופה איז דארט יא לכאורה דא א קאנצעפט פון הזמנה, און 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 עבודה זרה איז נישט דא. איז די שאלה איז, רבא לערנט ארויס דווקא פון א מת און נישט פון עגלה ערופה. איז רבא וויל נישט ארויסלערנען פון פון עגלה ערופה, ווייל רבא וועט דיך זאגן אז די סיבה פארוואס עגלה ערופה ווערט אסור בהנאה, פארדעם איז ווייל עגלה ערופה אליין האט א קדושה, meaning די procedure וואס מען גייט דא טון איז מיט די עגלה ערופה אליין, ער אליין גייט, איז אפשר דארט איז דא א הזמנה, אבער עפעס וואס איז משמש די קדושה, עפעס וואס איז משמש די מת, עפעס וואס איז א step אוועק, למשל די תכריכים, תכריכים איז נישט די מת אליין, תכריכים איז א תשמיש, so די תכריכים וואס איז א תשמיש פאר די מת, איז אויב אזוי קענסטו נישט ארויסלערנען פון עגלה ערופה, איז דאס דארפסטו ארויסלערנען פון א תשמיש אויף עבודה זרה, א קרבן וואס מען גייט ברענגען פאר עבודה זרה וואס איז נישט עבודה זרה אליין, איז דאס איז איז. זוי ווי און דארט זעסטו אז אז די די משמש פון עבודה זרה ווערט נישט אסור בהנאה פארדעם, איז אזוי אויך די משמש פון א מת ווערט נישט אסור פארדעם. איי עגלה ערופה ווערט יא אסור פארדעם? עגלה ערופה אליין ער איז די מת כאילו. meaning ער איז נישט די משמש פון די מת, ער איז נישט די תכריכים פון די מת, ער איז נישט די קרבן פאר די עבודה זרה, ער איז די עבודה זרה אליין, ער איז די מת אליין, ממילא איז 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 עס נישט גלייך. אביי מאי טעמא לא גמר מעבודת כוכבים, אמר לך מידי אורחיה ממידי דאורחיה גמרינן, לאפוקי עבודת כוכבים דלאו אורחיה. אביי זאגט אז איך לערן ארויס פון מת, מ ח עמוד א' אויבן, איז אביי זאגט פארוואס לערן איך ארויס פון מת, ווייל מת איז א נארמאלע זאך וואס געשעט יעדן טאג, און עגלה ערופה איז אויך meaning ס'איז א מצוה צו טון, איינער געשטארבן, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין אפגעפרעגטע זאך. עבודה זרה איז אבער, עבודה זרה איז נישט קיין זאך וואס מען טוט, עבודה זרה איז א זאך וואס מען טאר נישט טון, א איד אידן דינען נישט קיין עבודה זרה, אידן זאלן נישט דינען קיין עבודה זרה, און ממילא עס איז מער מסתבר ארויסצולערנען אז meaning, okay, לאמיר אביסל אריינגיין אין די עומק וואס דא גייט פאר און מען וועט בעסער פארשטיין דא די conversation. די שאלה איז אזוי, די שאלה איז ווען די, ווען איינער נוצט עפעס איז בעצם, ס'איז א מורא'דיגע ענין ווייל דאס איז נוגע בעצם צוויי סוגיות, קדושה און טומאה. און דאס מיינט אז אונז קוקט מיר אן די וועלט, איז דא א זייער א קאלטע טרוקענע וועג פון אנקוקן די וועלט, און ס'איז א bunch of objects, און נאכדעם איז דא א lens דורך קדושה און דורך טומאה, אז די וועלט איז נישט נאר two dimensional, ס'איז דא מער פון דעם, יא, ס'איז דא זאכן וואס האבן actually קדושה, ס'איז דא זאכן וואס זענען eligible פאר טומאה אדער וואס האבן actually טומאה. so, אויב מען קוקט אן די וועלט אין אזא sense, אז ס'איז דא זאכן וואס קענען קענען קונה זיין קדושה און טומאה, איז די שאלה דארט ווערט, at what stage? meaning, די מחלוקת דא אביי ורבא, מיר זעהן ס'איז א מחלוקת תנאים און אמוראים, איז אז ס'קען זיין אז נישט נאר ווען דו טוסט, so אונז ווייסן מיר אז דו קענסט ברענגן קידוש אויף א חפץ, יא, האסט א ספר תורה, ספר תורה איז הייליג, so יעצט דו גייסט מאכן א מענטעלע פאר ספר תורה, so איינמאל די מענטעלע זיצט אויף די ספר תורה, איז כאילו די ספר תורה האט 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 קונה געווען די מענטעלע, און יעצט די מענטעלע קענסטו נאר נוצן פאר קדושה, קענסט נוצן פאר אנדערע ספר תורה אויך, אבער דעמאלטס די מענטעלע דו האסט אריינגעברענגט א קדושה אין די חפץ, און יעצט למשל קענסטו נישט נוצן פאר plain ע זאך, ווייל דו האסט ער איז מיוחד פאר א הייליגע זאך, און דו קענסט אפילו נישט נוצן פאר תפילין, ווייל דאס איז דאס איז א ספר תורה, דו קענסט נישט אראפרוקן פון די קדושה, ווייל איינמאל דאס איז מיוחד פאר הייליגע זאך, איז דעמאלטס דאס באלאנגט פאר קדושה, איז קענסטו עס שוין נישט נוצן פאר א שוואכערע זאך. so, בעצם וואס מיר גיימיר זען איז אזוי. דאס איז כולי עלמא מודה אז אויב איך בין מייחד עפעס פאר, למשל, אזוי ווי יעדער איינער טוט, מען קויפט א תפילין בייטל, מען קויפט א תפילין בייטל, די תפילין, די תפילין בייטל ביסטו מייחד בעצם ווען דו קויפסט עס פאר תפילין. so דו קויפסט פאר תפילין. so יעצט, איינמאל דו האסט אריינגעלייגט תפילין אין דעם, איז פשוט דו קענסט שוין נישט נוצן פאר אנדערע זאכן. יעצט, מען וועט באלד רעדן פון די פלעסטיק אויף די תפילין בייטל, אבער די עצם תפילין בייטל איז מען מייחד פאר תפילין, דו קויפסט עס, דו מאכסט עס פאר תפילין, פארדעם, און נאכדעם ווען דו לייגסט אריין תפילין האסטו actually עס גענוצט פאר תפילין, at this point טארסטו שוין נישט נוצן פאר גארנישט אנדערש, דאס איז געווארן הייליג יעצט, דאס איז געווארן מיוחד פאר תפילין. יעצט, די שאלה איז אזוי, וואס איז ווען איך האב געמאכט א תפילין בייטל, יעצט א מחלוקת ראשונים, איך איז דא טויזענט מחלוקת'ן אין ראשונים אין די גאנצע סוגיא, אבער לאמיר זאגן אזוי, ווען איך מאך א תפילין בייטל, יא, איך actually, איך באשטעל עס, איך קויף עס, so איך מאך א תפילין בייטל לצורך תפילין, איך האב נאכנישט אריינגעלייגט תפילין, איז עס שוין אריינגעקומען א קדושה אין דעם אדער איז נאכנישט אריינגעקומען א קדושה אין דעם? איז א מחלוקת אביי ורבא. אביי האלט אז מנא מילתא, אז מנא מילתא מיינט אז ס'איז שוין דא בעצם א כח אין די קדושה צו שאפן א קדושה אין די פעולה וואס איך טו, היות איך טו יעצט א מעשה אז איך גיי מאכן א תפילין און איך האב געטון א מעשה אזוי ווי איך נעם אראפ די עגלה צו א נחל הייס און זעה איך ביי עגלה ערופה אז אפילו דו האסט נאכנישט אפגעטשאפט די קאפ פון די עגלה ערופה ווערט עס שוין אסור בהנאה, אזוי אויכעט איז די די תפילין בייטל מיט דעם אז איך האב עס assigned זייער גוט, מיט דעם וואס איך האב עס מייחד געווען איך האב עס assigned פאר תפילין איז עס יעצט געווארן מיוחד פאר תפילין דו קענסט שוין נישט נוצן פאר עפעס אנדערש, רבא זאגט ניין. רבא זאגט אז ס'איז נישט גענוג עס מייחד זיין, דו דארפסט actually אריינלייגן די תפילין. יעצט וואס גייט געשען by the way אויב דו לייגסט אריין די תפילין אן עס assign ען פארדעם? איז פשוט אז ס'ווערט נישט מי איז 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 ס'גייט נישט ווערן מיוחד פאר תפילין, ווייל דעמאלטס האסטו עס גענוצט צייטווייליג. יעצט אויב דו האסט עס אריינגעלייגט על דעת צו נוצן permanently איז דעמאלטס עפעס אנדערש. אבער אויב דו לייגסט אריין תפילין אין א תפילין בייטל אן עס assign ען פארדעם דווקא פאר תפילין, איז דעמאלטס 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 לכאורה ווערט עס נישט מיוחד פאר תפילין. so מ'גייט זעהן אין די גמרא אז ס'איז דא א multi level, by the way לאמיר צוריק פשוט מסביר זיין די מחלוקת. אביי זאגט אז ווען א איד דינט עבודה זרה. א איד בעצם קומט נישט צו דינען עבודה זרה, און ממילא ווען א איד איז מייחד א בהמה פאר עבודה זרה, היות ער וויל נישט דינען עבודה זרה, און היות ער גייט מסתם נישט דינען עבודה זרה, און ער גייט תשובה טון און ס'איז נישט געמאכט א איד זאל דינען עבודה זרה, איז וועגן דעם ווען ער האט מייחד געווען די בהמה האט ער עס נישט עכט מייחד געווען, ער האט עס נישט מייחד געווען מיט די גאנצע רמח שס"ה, און ממילא ווערט עס נישט מיוחד פאר עבודה זרה. מה שאין כן איינער וואס מאכט א תכריכים פאר א מת, ווען ער מאכט א תכריכים פאר א מת היות ער פלאנט צו איינוויקלען די מת אין די תכריכים און וועגן דעם מיינט ער עס יא מזמין צו זיין מיט די גאנצע רמח שס"ה, ווערט אויף דעם א איסור בהנאה שוין פאר איך האב עס אנגעטון אויף די מת. בעצם אזוי שטעלט זיך אויס די מחלוקת דא. די מחלוקת דא איז אז לויט אביי יעדע זאך וואס ס'קומט, אזוי ווי תכריכים פאר א מת, אדער אזוי ווי א בייטל פאר תפילין, היות ס'איז אורחי, היות אפילו ס'איז א מצוה אין many cases, איז בין לקדושה בין פארקערט צו טומאה אדער איסורי הנאה, איז אויב ס'קומט אזוי, איז דעמאלט ווען איך בין עס מייחד פארדעם, מיין מחשבה, צוזאמען מיט די מעשה וואס איך האב געטון אז איך האב דא געוועבט א בגד, אדער איך האב געוועבט א תפילין בייטל, מיט דעם אז איך האב עס געטון א מעשה, יעצט again, נישט די ultimate מעשה פון אריינלייגן די תפילין אין די תפילין בייטל. דאס איז א צווייטע שמועס. אבער מיט דעם וואס איך האב געוועבט א בגד פאר תפילין, אדער איך האב געוועבט א בגד פאר א מת, די הזמנה אליין, היות עס איז געמאכט אזוי צו קומען, איז נאטירליך, איז האב איך עס שוין מייחד געווען פאר דעם און איך קען עס שוין נישט נוצן פאר עפעס אנדערש. רבא זאגט אין כזה דבר. אויב דו האסט געטון, רבא דארף צוויי זאכן. רבא דארף נישט נאר א מעשה, רבא דארף הזמנה מיט א מעשה. דו דארפסט סיי פארדעם זאגן איך וויל נוצן די תפילין בייטל פאר תפילין, און דו דארפסט actually אריינלייגן די תפילין. אויב דו האסט נישט געטון ביידע פון די זאכן גייט עס נישט ווערן מיוחד אויף תפילין, עס גייט נישט ווערן מיוחד פאר א מת. יא אבער ווען דו באשטעלסט עס יא און דו קויפסט און איך וויל מאכן פאר מיין זון א תפילין בייטל, יא. דאס איז דאך ווען דו זאגסט okay הריני מקבל עלי. און און וואס? בסדר, די שאלה איז אויב דער תפילין בייטל ווייסט דערפון. ווי ער ווייסט דערפון? ער ווייסט נאכנישט דערפון, ביז ווילאנג. ער מאכט עס נישט פאר stock, ער מאכט עס פאר. איך רעד פון די תפילין בייטל אליין, איך רעד נישט וועגן דעם וואס מענטש וואס מאכט עס. דעם דער תפילין בייטל אליין, ווען ער טראכט צו זיך היינט, ווי אזוי identify ט ער זיך? ער identify ט זיך נאכנישט אלס א תפילין בייטל, ווייל ער האט נאכנישט ער האט נאכנישט אנגעטראפן דעם תפילין. איינמאל ער גייט אנטרעפן די תפילין, מיט דעם אז איך האב אים פארדעם מייחד געווען, יעצט דאס איז נוגע מורא'דיג אסאך זאכן, דא איז געווען א safe, יא? ווען מ'האט געקויפט א safe פאר די דאס, מ'מאכט א extension בית מדרש, מ'דארף א גרעסערע safe, וואס טוט מען מיט די אלטע safe? יא, וואס טוט מען מיט די אלטע safe? איז אזוי, ווען איינער קויפט א safe ביי זיך אינדערהיים און ער decide איך וויל אריינלייגן א ספר תורה אין דעם, איז דאס הייסט א מעשה אן א הזמנה, right? ווייל ער האט נישט געקויפט די safe פאר דעם, ער האט נישט מייחד געווען די safe פאר דעם, ער האט געקויפט די safe פאר זיינע guns, איז וועגן דעם ווען ער לייגט אריין די ספר תורה אין זיין safe האט ער נישט מזמין געווען, און ממילא די ספר תורה אליין איינמאל ער איז אין די safe own ט נאכנישט די safe, די safe איז נישט קיין תשמיש פאר די ספר תורה, אבער אויב איך קויף א safe פאר ארון קודש אזוי ווי נאטירליך מען טוט ווען איינער האט א שול אינדערהיים, און און לאמיר זאגן ער קויפט, איז דעמאלטס א פראבלעם, ווייל דו האסט עס געקויפט, לאמיר זיך שנארן, יעדער איינער ווייסט דו האסט עס געקויפט נאר פאר ספר תורה, דו האסט געקויפט פאר ספר תורה, האסט אריינגעלייגט א ספר תורה, איז אזוי, לאמיר עס מאכן אזוי, לויט אביי דו האסט געקויפט א ספר תורה, לאמיר זאגן דארפסט טוען א מעשה אויכעט, so לאמיר זאגן דו האסט ארויפגעלייגט די טיר, לאמיר זאגן מען דארף עס צוזאמלייגן, און דו האסט ארויפגעלייגט די טיר, so יעצט האסטו געטון א מעשה, און דו האסט ארויפגעלייגט די טיר און דו האסט דא געמאכט א safe פאר ספר תורה, לויט אביי געענדיגט, דו טארסט שוין גארנישט אריינלייגן אין דעם חוץ פון א ספר תורה. לויט רבא, ווילאנג דו האסט אריינגעלייגט ספר תורה איז נישט קדוש, קענסט נוצן פאר וואס דו ווילסט. אבער לויט רבא איינמאל דו האסט אריינגעלייגט דעם ספר תורה, that's it, דו קענסט שוין גארנישט טון מיט דער safe. פארוואס? ווייל דו האסט געהאט א הזמנה, האסט געהאט א מעשה, האסט actually אריינגעלייגט די תפילין, איז די ספר תורה, די safe האט קונה געווען די ספר תורה, whatever, vice versa, און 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 דאס איז נתפס געווארן די קדושה בפועל. so דאס גייט זיין אונזער סוגיא היינט. אונזער סוגיא היינט גייט זיין, קען האט מיין הזמנה, הזמנה מיינט מיין assignment, beautiful, דאס איז ממש די ווארט, מיין assignment וואס איך האב אויף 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 א חפץ, בין לקדושה און בין פאר איסור הנאה, האט עס די power צו actually שאפן די ענין אדער נישט? דאס גייט שוין אריין אין אנדערע סוגיות. לאמיר גיין. זאגט די הייליגע גמרא, so אונז גיימיר זען, די גמרא גייט פרובירן צוצושטעלן א bunch הלכות, ראיות לכאן ולכאן. מיתיבי. כפה כיפה שהיא טמא מדרס. so ס'איז דא הלכה פון טומאה וטהרה. טומאה וטהרה מיינט אז אונז ווייסט מען אלע וואס טומאה וטהרה. ס'איז דא כלים זענען מקבל טומאה. עפעס איז נישט קיין כלי. א plywood. א plywood איז נישט מקבל טומאה. יעצט, א כלי איז מקבל טומאה. יעצט יעדע זאך האט אנדערע unique טומאה טומאה הלכות. יעדע מין כלי, די שאלה וואס די material איז, און די שאלה וואס די function פון דעם איז. so ס'איז דא א מין טומאה וואס הייסט טומאת מדרס. דאס מיינט אז אז ס'איז דא געוויסע טמאים, לאמיר זאגן א זב, אדער א מצורע, אדער א נידה, וואס זיי זענען נישט נאר מטמא עפעס ווען זיי touch ן עס, זיי זענען מטמא זאכן ווען זיי זיצן אויף דעם. so לאמיר זאגן, נישט, דער זיצן מיינט נישט נאר directly זיצן אדער ליגן, ס'מיינט אפילו 10 levels אונטער דעם. יא, אויב ער זיצט אויף א בענקל, און אויף די בענקל איז דא א גרויסע ליילעך, איז אפילו די מצורע אדער די נידה touch ט נישט די בענקל, אבער היות. זיי זיצן אויף די בענקל און די בענקל איז א support פאר זיי, און די בענקל איז געמאכט צו זיצן אויף דעם, ס'איז קי, און די בענקל איז געמאכט צו זיצן און וועגן דעם אפילו ער touch ט נישט די בענקל גארנישט, אפילו עס איז דא 17 ליילעכער מיט דאכענעס, די בענקל ווערט טמא אב הטומאה, ס'ווערט טמא די העכסטע דרגה פון טומאה. יעצט, so דא איז דא א ליילעך וואס איז געמאכט צו זיצן אויף דעם. די כיפה הייסט בעצם א, ס'איז בעצם א מין, ס' sound ווי ס'איז א מין טיכל. so די טיכל איז נישט געמאכט צו, ס'איז געמאכט זיך צו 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 I guess צו נוצן אלס א קישן, אדער מ'קען עס נוצן אלס whatever, ס'הייסט ס' qualified פאר טומאת מדרס. Okay? ס'איז qualified פאר די טומאה וואס מ'זיצט, מ'ליינט זיך אן, מ'שלאפט, מ'ליגט, whatever, און ס'גייט אריין אין יענע category. so דאס איז טמא טומאת מדרס. די הלכה איז, so איינער האט א א א לאמיר זאגן א נדה וואס זי איז געשלאפן אויף דעם ליילעך אויף די טיכל, און יעצט האט זי אפגעמאכט זי וויל דאס מנדב זיין פאר ספר תורה. און די הלכה איז אז די טומאה יעצט די מינוט וואס זי האט אפגעמאכט זי וויל עס ארומוויקלען א ספר תורה, איז דאס געווארן אויס ליילעך, דאס איז געווארן יעצט א מענטעלע. א מענטעלע איז נישט קיין מדרס, א מענטעלע איז נישט קיין בענקל, א מענטעלע איז נישט קיין couch, so ס' qualified שוין נישט פאר טומאת couch. יא, א מדרס איז לאמיר זאגן א couch, אדער any זאך וואס מ'ליינט זיך אן, מ'שלאפט, מ'לערנט, whatever. so איינמאל דאס איז יעצט געווארן א מענטעלע פאר ספר תורה, איז אפילו ס'איז שוין טמא מדרס, גייט אראפ די טומאת מדרס. ווי אזוי גייט עס אראפ? ווייל דאס qualified שוין נישט. און אויב ס' qualified נישט, עס גייט, יעצט, עס גייט בלייבן א ראשון לטומאה. ווייל ס'האט אנגערירט א מדרס. איך טראכט, ס'איז מורא'דיג. די טיכל סוף כל סוף, אפילו ס'איז נישט, שוין נישט קיין מדרס, שוין נישט קיין couch, אבער ס'האט אנגערירט א couch. און וואס געשעט ווען עפעס רירט אן די couch וואס א מצורע זיצט אויף דעם אדער א נדה? ווערט עס א טומאה איין step ווייטער, א ראשון לטומאה. so דאס גייט ווערן א ראשון לטומאה, ס'גייט ווערן אויס אב הטומאה, ס'גייט ווערן ראשון לטומאה. ווייל דאס איז, ס' identified שוין נישט אלס א couch, יעצט identified עס אלס א מענטעלע וואס האט אנגערירט א couch. וועלכע couch האט אנגערירט? די couch וואס דאס איז אליינס געווען א מינוט צוריק. so דאס גייט ווערן א אב הטומאה אנשטאטס א, I'm sorry, ס'גייט ווערן א ראשון לטומאה אנשטאטס א טומאת מדרס. יעצט, ווי אזוי איז די גאנצע transition געשען? ס'האט געטוישט זיינע pronouns. וואס איז געשען איז אז דער טיכל האט אפגעמאכט זיך צו identify ען אלס א מענטעלע אנשטאט צו identify ען אלס א couch. זעהט מען אז הזמנה מילתא היא ווייל ס'איז נישט געווען קיין שום מעשה. ס'איז געזעצן אויפן shelf א טיכל וואס מ'האט גענוצט א מינוט צוריק צו זיך אנצולאנען אויף דעם. יעצט האט מען געטוישט און מ'האט געזאגט אז מ'גייט עס נוצן פאר א מענטעלע. זעהסט א ראיה אז הזמנה מילתא היא אזוי ווי אביי זאגט די גמרא מיתיבי כיפה שהיא טמאה מדרס ונתנה לספר, מ'האט עס געגעבן פאר א ספר טהור מן המדרס. ס'איז געווארן טהור פון טומאת מדרס אבל טמא מגע, פארוואס? ווייל ס'האט אנגערירט די מדרס, זאגט די גמ' און ממילא זעסטו אז אפילו א הזמנה איז מילתא, זאגט די גמרא ניין, אימא נתנתו וכרכתו, זאגט וואס הייסט אז נישט, בקיצור מ'דארף דא זאגן, מ'דארף לערנען אז נישט אז מ'האט געטראכט אז מ'גייט עס מייחד זיין פאר דעם, מ'האט עס actually ארומגעוויקלט אין ספר תורה, מ'האט געטון א מעשה, אה beautiful, איז דעמאלטס וועט רבא שוין מסכים זיין אויב דו האסט עס actually ארומגעוויקלט אין ספר תורה, האסטו געטוישט די function דערפון, האסט נישט קיין שום שייכות מיט די סוגיא פון הזמנה מילתא היא, ווייל מ'האט actually געטון א פעולה, און אויב אזוי, זאגט די גמרא אבער למה לי נתנתו וכרכתו, פארוואס דארף מען האבן ביידע? זאל מען נאר האבן די מעשה, פארוואס דארפסטו האבן די מחשבה? זאגט די גמרא כדרב חסדא אמר רב חסדא, האי סודרא, א בייטל אדער א א טיכל, דאזמניה למיצר ביה תפילין, איינער decided ער וויל לייגן אין דעם תפילין, וצר ביה תפילין, און ער האט actually געלייגט די תפילין אין דעם, אסור למיצר ביה פשיטא קען ער שוין נישט אריינלייגן אין דעם געלט, אזמניה ולא צר ביה, אויב האט ער עס נאר אפגעמאכט אז איטס נאר מייחד געווען, איטס נאר assigned ער האט באשטעלט א תפילין בייטל, אבער ער האט נאכנישט אריינגעלייגט די תפילין, אדער ער האט געלייגט די תפילין צר ביה ולא אזמניה, ער האט actually אריינגעלייגט די תפילין אבער האט קיינמאל נישט מייחד געווען נאר פאר תפילין בייטל, איז דעמאלטס שרי למיצר ביה פשיטא קען ער אריינלייגן געלט דארט. יא, יעצט דאס איז basically שיטת רבא. רב חסדא מיט רבא זענען מורא'דיג consistent. זיי זאגן אז ס'איז נישט גענוג, ס'איז נישט גענוג, נישט די הזמנה איז נישט גענוג, און נישט די, און נישט די מעשה איז גענוג. דו דארפסט האבן ביידע. אויב דו נעמסט א תפילין בייטל און דו האסט נאכנישט אריינגעלייגט קיין תפילין, האט עס נאכנישט קיין קדושת תפילין. אויב דו האסט אריינגעלייגט תפילין אן עס assign ען פאר תפילין בייטל, איז ווידער האט עס נישט קיין קדושת תפילין, ווייל דאס איז צייטווייליג. דו דארפסט האבן נתנתו וכרכתו, דו דארפסט מייחד זיין און דארפסט actually טון די מעשה, נאר דורך די צוויי פעולות גייסטו שאפן די קדושה. ולאביי, דאמר הזמנה מילתא היא, איז די הלכה יעצט זיין אנדערש, די הלכה איז זיין אז אזמניה אף על גב דלא צר ביה, אז אויב דו האסט עס מייחד געווען פאר א תפילין בייטל אפילו דו האסט נאכנישט אריינגעלייגט קיין תפילין ווערט נישט הזמנה מילתא היא, איז דעמאלטס מיט דעם אליין ווערט נישט האט עס שוין קדושת תפילין, אבער פארקערט נישט, צר ביה, אויב דו האסט אריינגעלייגט תפילין וועט זיך ווענדן, אי אזמניה אין אי לא לא, אי לא אזמניה לא. לויט אביי, די הזמנה אליין האט די power פון עס מייחד זיין אויב איך מאך א תפילין בייטל לצורך תפילין. אדער איז דעמאלטס שאפט מיין מעשה פון מאכן די תפילין בייטל שוין א קדושה אפילו איך נאכנישט אריינגעלייגט די תפילין. אבער אויב דו האסט אריינגעלייגט תפילין אין א תפילין בייטל האסטו נאכנישט מייחד איז לאו דווקא ווערט א תפילין קען זיין גייסט עס מארגן ארויסנעמען. קען זיין האסט אריינגעלייגט צייטווייליג דאס שאפט נאכנישט קדושה. זאגט די גמרא תא שמע. נפש שבנאו לשם חי. א א קבר וואס מען האט געבויט פאר א לעבעדיגע מענטש, סאו די מענטש לעבט נאך, און ער האט זיך געבויט א קבר, מותר בהנאה, מען קען, עס איז מותר בהנאה. הוסיף בה דימוס אחד לשם מת, אויב מען האט צוגעלייגט איין שורה פאר אויף די שטיינער, לאמיר זאגן, נאכדעם וואס איינער איז געשטארבן, אדער לצורך המת, דעמאלט איז שוין אסור בהנאה. זעסט אז הזמנה מילתא, ווייל okay, meaning אזוי, אויב ס'איז פאר א לעבעדיגע מענטש איז בכלל א טעארעטישע זאך, אבער אויב ס'איז דא א actual טויטע מענטש, וואס דער טויטע מענטש exist שוין, ער איז שוין טויט, און דו האסט געלייגט א שורה פון שטיינער לצורך אים, איז ממילא זעסטו הזמנה מילתא, ווייל ס'ווערט שוין אסור בהנאה, פארוואס? ווייל דעם, ווייל מיין assignment, אויב ס'איז דא א actual מת, האט די power פון עס אסר'ן, ס'איז ממש א ראיה ווי אביי, זאגט די גמרא כמאי עסקינן דרמי בי מת, מ'האט actually אריינגעלייגט די מת דארט, זאגט די גמרא אי הכי מאי איריא הוסיף. פארוואס דארף מען צולייגן א שורה כי לא הוסיף נמי לא, אויב אפילו אויב דו האסט נישט צוגעלייגט א שורה האסטו אריינגעלייגט א מת, האסטו אריינגעלייגט א מת איז דאך איז דאך א actual קבר, איז אוודאי אסור בהנאה, זאגט די גמרא, לא, זאגט די גמרא, לא צריכא, אף על גב דפניה, אפילו דו האסט ארויסגענומען די מת נאכדעם, האסט ארויסגענומען די מת נאכדעם, איז דעמאלטס. איז דעמאלטס איז אזוי, אויב איז אויב דו האסט ארויסגענומען די מת נאכדעם, איז איז דעמאלטס איז נישט גענוג, איז אויב איין מינוט, איין מינוט, אף אגב דפניה איז האסט ארויסגענומען די מת, איז דעמאלטס אויב איז דעמאלטס אזוי, אויב דו האסט אריינגעלייגט א מת basically על דעת מפנה צו זיין, און דו האסט נישט געטון קיין שום הזמנה פאר א טויטע מענטש, סך הכל איז געווען א מעשה אן א הזמנה, א מעשה אן א הזמנה האט מען געזען אז אפילו לויט אביי איז גארנישט ווערט. so דו האסט אריינגעלייגט א מת דא, אבער דו האסט קיינמאל נישט מייחד געווען די פלאץ פאר א מת, און ממילא דו האסט עס נאר געמאכט ווען ער האט נאך געלעבט, און ממילא איז נישט אסור בהנאה. אבער אויב דו האסט געמאכט א שורה פאר א מת, און נאכדעם האסטו אריינגעלייגט א מת, דעמאלטס איז געווען א הזמנה מיט א מעשה, האסט הזמנה מיט א מעשה, אין אזא case עט זיין אסור בהנאה. again, די ווארט דא איז ווייל דו האסט עס מפנה געווען, און ממילא איז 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 לכתחילה עס נאר געמאכט מפנה צו זיין איז דעמאלטס האט עס נישט גיין איז דעמאלטס די הזמנה פון פאר פיין. אמר רפרם בר פפא אמר רב חסדא אם היה מכירו, אויב ווייסט מען וועלכע שורה מען האט דא צוגעלייגט לצורך מת חלצו מותר, קען ער נעם אראפ יענע שורה, קומט אויס דא דא גארנישט געבליבן ווייל דו האסט דא אריינגעלייגט א מת על מנת מפנה צו זיין, און יעצט האסטו די מת איז שוין נישט דא, און דא איז נישט דא קיין שום part וואס דו האסט געמאכט לצורך המת, און נישט דא נישט קיין הזמנה נישט קיין מילתא נישט קיין מעשה ס'איז גארנישט דא דא, ממילא איז זיין מותר תא שמע חוצב קבר לאביו, איינער מאכט א קבר פאר זיין טאטע והלך וקברו בקבר אחר, און יעצט האט ער באערדיגט זיין טאטע אין א אנדערע קבר, האט ער דא א גאנצע קבר וואס ער האט געבויט, הרי זה לא יקבר בו עולמית, טאר מען אים נישט באערדיגן. זעסט הזמנה מילתא. פארוואס? ווייל פארוואס טאר מען פארוואס מעג איך נישט נוצן מיין טאטע'ס קבר? ווייל איך האב עס מייחד געווען פאר מיין טאטע, לויט רבא הזמנה לאו מילתא, איז וואס גייט מיך אן אז מייחד געווען? די הזמנה אליין האט נישט קיין שום power לויט רבא, איז אויב אזוי וואס איז געשען? גמרא ביסט גערעכט, נאר התם משום כבוד אביו. אז דארט איז א ענין פון כיבוד אב, האסט געמאכט א, ס'איז נישט מצד איסורי הנאה, אז די רגע דו האסט מייחד געווען פאר דעם מת אז דער מת איז קונה געווען דו קענסט שוין נישט נוצן, ניין, מצד דו קענסט בעצם באערדיגן א צווייטער, נאר נאר דו נישט, פארוואס ווייל אלס כיבוד אב, אדער דו על כל פנים קענסט נישט ברענגען א צווייטער אפשר אויך נישט. זו גמרא הכי נמי מסתברא דתקנת ספר רבי שמעון גמליאל אומר אף החוצב אבנים לאביו, איינער מאכט נעמט שטיינער און ער נעמט צאם די שטיינער צו בויען א קבר לאביו, והלך וקברו במקום אחר און ער האט באערדיגט דארט במקום אחר הרי לא יקבר בו עולמית טאר מען נישט נוצן די שטיינער אי אמרת בשלמא משום כבוד אביו שפיר יעצט meaning אויב ס'האט מיט כיבוד אב פארשטיי איך אלא אי אמרת משום הזמנה טבל הרוגים איכא למאן דאמר meaning אזוי די גאנצע מחלוקת אביי ורבא איז נאר ווען דו האסט געמאכט א פארטיגע טלית בייטל לצורך תפילין אדער דו האסט געמאכט תכריכים פאר א מת דעמאלטס זאגט אביי אז הזמנה מילתא, אבער אויב דו מאכסט פאדעם, פאדעם האלט אפילו אביי נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז גארנישט, איז שטיינער וואס מ'גייט בויען פון דעם א קבר, איז אפילו לויט אביי איז מאכן שטיינער האט נישט די power פון הזמנה, אויב דו האסט שטיינער און דו מאכסט פון דעם א בנין, איז לויט אביי די בנין איז א פראבלעם הזמנה מילתא, אבער שטיינער זיכער נישט, איז אויב אזוי פון דעם וואס איך זע אז אפילו די שטיינער איז א פראבלעם, איז מוכרח אז ס'איז א דין אין כיבוד אב, ס'איז נישט א דין אין הזמנה. תא שמע. קבר חדש, דאס איז אלעס הלכה, הלכות חמורות, ס'איז גארנישט feelings, ס'איז עכטע וויכטיגע הלכות, ס'זענען הלכות זענען נוגע יעדן טאג, זאגט גמרא תא שמע, קבר חדש מותר בהנאה, א קבר חדש איז מותר בהנאה, meaning א קבר וואס מ'האט נאכנישט גענוצט איז מותר בהנאה, הטיל בה נפל, מ'לייגט אריין א נפל איז אסור בהנאה, זעסטו הטיל אין לא הטיל לא, איז א ראיה צו רבא, רבא זאגט הזמנה לאו מילתא דא זעסטו אויכעט, איך האב געמאכט א קבר, איך האב געמאכט א קבר פאר א טויטע מענטש, ווילאנג מ'לייגט נישט אריין די מת אין די קבר איז מותר בהנאה, הזמנה לאו מילתא. נאר אויב דו לייגסט אריין א נפל, אה, יעצט איז שוין אריינגעלייגט א מת, ווי אומר ניין ס'נישט אמת, יעדער דארף געבן לא הטיל, אפילו לייגסט אריין א נפל אויך נישט, נאר וואס, נאר פארוואס רעד איך פון אריינלייגן א נפל, לאפוקי מדרבי שמעון גמליאל דאמר אין לפנים תפיסת הקבר, קא משמע לן אז יא, ס'איז דא א שיטת רבי שמעון גמליאל, וואס רבי שמעון גמליאל האלט אז א נפל האט נישט די power פון אוועקשטעלן עפעס זאל האבן אסור בהנאה אלס א דין קבר, ס'איז נישט קיין עכטע מת, ס'האט נישט די עכטע ענין, די עכטע הלכות פון א מת. און ממילא זאגט, זאגט די ברייתא בעצם האלט הזמנה מילתא. דו בויסט א קבר פאר א מת, איז ווערט עס שוין אסור בהנאה פארדעם. איין מינוט, גיב מיך א second. יא, מנהג אזוי. דאס וואס שטייט קבר חדש, רעדט מען פון א קבר וואס מ'האט געבויט פאר א לעבעדיגע מענטש. אבער לעולם, א קבר וואס מ'בויט פאר א טויטע מענטש, איז הזמנה מילתא, ס'ווערט אסור בהנאה אפילו פאר דו לייגסט אריין א מענטש. נאר פארוואס זאג איך, פארוואס ווען איך וויל דיך זאגן ווי אזוי ס'ווערט אסור בהנאה רעד איך פון א נפל? ווייל איך וויל זאגן אז אפילו א נפל וואס רבי שמעון גמליאל האלט, קען נישט שאפן איסור בהנאה. ניין! זאגן די חכמים אז א נפל מאכט יא אסור בהנאה, און וועגן דעם אפילו איך לייג אריין א נפל אין די קבר, ווערט עס שוין אסור בהנאה און finished. אבער לעולם, ווען איך האב געבויט א קבר פאר א מענטש וואס איז שוין טויט, איז די הלכה איז אז הזמנה מילתא און ס'איז אסור בהנאה. תא שמע, מותר המתים ווען מ'שאפט געלט, so מ'שאפט דא געלט, די שטאט, די צדקה פישקע, די שאפט געלט. פארוואס? פאר די מתים. פאר די חסד של אמת. so מותר שטייט מותר המתים, ס'בלייבט איבער, so מ'האט געשאפט פאר איין מת basically, meaning מ'האט געמאכט א appeal נאך איינער געשטארבן, ס'איז איבערגעבליבן געלט, איז למתים, גייט עס פאר אלע מתים אין די שטאט. meaning ס'גייט פאר די נעקסטע מת וואס גייט שטארבן. מותר המת, אויב מ'האט געשאפט געלט specifically פאר די מת, איז גייט עס ליורשיו. איז ווי עס קען זיין, איז לכאורה פון דעם אז ס'גייט ליורשיו, זעסטו אז ס'איז מותר בהנאה. ווייל דא גייט, דא גייט מען נוצן געלט וואס מ'האט געשאפט פאר א מת, אויב הזמנה מילתא, איך האב דא געשאפט געלט, די געלט איז אסור בהנאה, meaning מ'קען עס נאר נוצן פאר די מת, עס ווערט אסור בהנאה פאר יעדע אנדערע זאך, איז מיט דעם אז די יורשים קענען קויפן א קאר מיט דעם, מיט געלט וואס מ'האט מזמין געווען פאר א מת, זעסטו מיט דעם אז הזמנה לאו מילתא. ומרחם הייסט קינות שגובים מחיים. אז מ'האט געשאפט די געלט ווען יענער האט נאך געלעבט. מ'שאפט די געלט ווען יענער האט נאך געלעבט איז נישטא קיין מת. איז אויב אזוי די גאנצע ענין איז נאר שייכות. האסט געשאפט ווען יענער געלעבט איז מ'האט געזען בשעת איינער לעבט איז נישטא קיין מת איז נישטא קיין איסור הנאה. זאג מיר לא תנא הכי. פארוואס דתנן מותר המתים למתים. די ברייתא למעשה זאגט נישט ווי די די משנה זאגט נישט ווי דו ווילסט זאגן. פארוואס? ווייל שטייט אזוי מותר המתים למתים מותר המתים ליורשיו וואס אונז האבן געזען. ותנא עלה. שטייט אויף דעם א ברייתא וואס עס איז מסביר דעם משנה. ער זאגט אזוי כיצד. גבי למתים סתם, אויב מ'האט געשאפט געלט פאר סתם מתים, זה מותר המתים למתים, פון דאס מיינט אז מ'האט געשאפט general געלט פאר מתים, אבער גבי למת זה, זה מותר המת ליורשיו, אויב מ'האט געשאפט פאר דעם מענטש מיט זיין נאמען, דאס מיינט מת ליורשיו, און ממילא זעסטו קלאר אז מ'רעדט דא פון מת זה, מת זה מיינט ער איז שוין טויט, איז רעדט מען נישט גבי מחיים, און אויב יענער איז שוין טויט, לויט אביי הזמנה מילתא ווי קען מען קויפן א קאר מיט דעם? זאג מיר לטעמיך no problem, אבער דו האסט אויך טאקע, דו פארשטייסט אויך נישט די זאך, so דו וואס דו ווילסט prove ן הזמנה יא מילתא, איז קוק אריין, I'm sorry אז הזמנה לאו מילתא I'm sorry, הזמנה לאו מילתא ווייל דו זעסט מ'קען קויפן מיט דעם א קאר, קוק אין די סיפא, אימא סיפא ר' מאיר אומר לא יגע בהן קענסט touch ן די געלט עד שיבא אליהו, ביז אליהו הנביא וועט קומען, רבי נתן אומר, יעשה דמעות על קברו, מ'זאל עס נוצן פאר דעם מת אליין, מ'זאל מאכן א שיינע קבר, א שיינע מצבה, או זילוף לפני מיטתו, מ'זאל קויפן flower water, מ'זאל מאכן פון דעם שיינע שמעקעדיגע flowers אויף די קבר, בקיצור מ'זאל עס נוצן פאר דעם מת. איז קומט דא אויס basically אז ס'דא א מחלוקת דא מיניה וביה, געלט וואס איך האב געשאפט פאר א specific מת, קען די יורשים קויפן מיט דעם א קאר? איז דא דריי שיטות, אדער קענען זיי קויפן מיט דעם א קאר, אדער טאר מען עס נישט touch ן, אדער דארף מען עס נוצן לצורך דעם מת אליין, בויען א קבר, נוצן פאר שיינע זאכן פאר די לוויה. זאגט די גמרא, יעדער איינער דא מוז, basically די ברייתא איז א קשיא סיי אויף אביי סיי אויף רבא, די רישא זאגט הזמנה לאו מילתא, די סיפא זאגט הזמנה מילתא. זאגט די גמרא, אלא אביי מתרץ לטעמיה רבא מתרץ לטעמיה אביי מתרץ לטעמיה דכולי עלמא הזמנה מילתא, יעדער איינער האלט אין די ברייתא הזמנה מילתא, נו ווי דען איז די מחלוקת תנא קמא סבר, דחזי ליה תפס דלא חזי ליה לא תפס, א מת, וואס איז ער תופס? הזמנה מילתא יעדער ארבעטן אזוי, יעדע זאך וואס וואס די מת איז ראוי, meaning געלט איז איז אזוי, ווען דו מאכסט תכריכים איז ער תופס, אבער געלט איז די געלט basically וואס מען גייט נוצן פאר זיין תכריכים אדער פאר זיין קבר, די געלט איז שוין פאר דאס איז גענוצט פאר דעם איז עס איז הזמנה מילתא, אבער די רעסט פון די געלט איז ער לכתחילה נישט תופס וואס מען דארף נישט נוצן פאר זיין לוויה, און ממילא קענסטו עס נוצן פאר וואס דו ווילסט. די שאלה איז אזוי, לאמיר זאגן די budget אין די לוויה איז 3000 דאלער, איז יעצט מ'האט געשאפט פינף, איז זאגט אביי הזמנה מילתא זאגט לויט די ערשטע מאן דאמר אין די ברייתא אז די מת איז נאר תופס די 3000 דאלער, ר' מאיר זאגט איך ווייס נישט, וועגן דעם touch touch נישט די איבעריגע צוויי, און די דריטע ר' נתן זאגט אז ס'איז תופס די גאנצע פינף און ממילא מוזטו עס נוצן פאר א קבר, דאס איז די three מחלוקת דא, אבער כולי עלמא מודה אז ס'איז שוין דא א power פון תופס זיין פארדעם. אביי מתרץ לטעמיה דכולי עלמא הזמנה מילתא. תנא קמא סבר דחזי ליה תפס דלא חזי ליה לא תפס. אז ער לכתחילה נאר תופס דאס מ'גייט נוצן פאר די לוויה. ר' מאיר מספקא ליה ווייסט נישט אי תפס אי לא תפס. הילכך זאגט ער לא יגע בהן עד שיבא אליהו. ור' נתן פשיטא ליה דוודאי תפס. הילכך יעשה דמעות על קברו. און וועגן דעם אז ער האלט אז שוין תופס די גאנצע מעשה און וועגן דעם דארף מען מאכן דערפון דארף מען עס נוצן לצורך המת. רבא מתרץ לטעמיה פארקערט. כולי עלמא הזמנה לאו מילתא. יעדער האלט הזמנה לאו מילתא. תנא קמא סבר כי בזי ליה אז למעשה דא האט מען געשאפט געלט פאר איינעמס לוויה. איז דער מת איז uncomfortable, ער האט בזיונות, מען דארף שאפן געלט פאר זיין לוויה, ער האט בזיונות, נאר אין meaning, עס איז א חשבון וואס מאכט אזוי, ווען א מענטש לעבט און מען גייט אים זאגן אז מען גייט שאפן געלט פאר דיין לוויה, וואס איז וואס זאגסטו צו דעם? איז איז דא א מחלוקת אין אין די ברייתא, so אין די משנה, so איין מאן דאמר זאגט אז okay, דו גייסט מיך אונטעררייסן, דו גייסט מאכן בזיונות נאך איך שטארב, כאטש ס'בלייבט איבער געלט גיב עס פאר מיינע קינדער. כאטש עפעס, כאטש עפעס זאל איך האבן דערפון. אבער, אבער די אנדערע מאן איז ר' מאיר זאגט איך ווייס נישט וואס ער וויל מ'זאל טון מיט דעם. ר' נתן זאגט נישטא אזא זאך. האסט געשאפט געלט פאר אים, איז דו קענסט אפילו נישט געבן פאר זיינע קינדער, ס'מוז גיין פאר די לוויה. דאס איז די מחלוקת. דאס זאגט רבא. אבער לעולם ס'האט גארנישט מיט הזמנה מילתא. רבא אמר, רבא מיט אז קומען הזמנה לאו מילתא. הייט איז תנא קמא סבר כי בזה ליה, איז ווען דו האסט פארשעמט א מענטש האסט געשאפט געלט פאר זיין לוויה, איז וואס ער טראכט, דער מת טראכט, איז וכי למחול זילותא לגבי יורשים. אז ער איז מוחל זיינע בזיונות אז זיינע יורשים זאלן כאטש האבן א קאר. ר' מאיר מספקא ליה מוחל או לא מוחל, ער ווייסט נישט אויב א מת איז מוחל די בזיונות אויב זיינע קינדער זאלן האבן א קאר, הילכך זאגט ער לא יגע בן, ור' נתן פשיטא ליה לא מוחל, א מת איז נישט מוחל זיינע בזיונות, האסט געשאפט געלט פאר מיין לוויה, איך וויל נישט די געלט זאל ווערן גענוצט, דו מוזט נוצן די געלט, נוץ די געלט פאר מיין לוויה, נישט פאר גארנישט אנדערש, הילכך יעשה דמות על קברו יזול לבן אמיתתו. תא שמע, היו אביו ואמו מזרקין בו כלים, אויב איינער איז נעבעך געשטארבן און זיינע עלטערן האבן אים survived, so ער האט זיינע עלטערן האט זיין טאטע און מאמע, איז די הלכה און זיי זענען זייער זייער sad, איז זיי basically what they do איז they open the window און זיי נעמען ארויס זיין bedroom און they empty out the whole bedroom, מען זאל אלעס באערדיגן צוזאמען מיט אים, זיי ווילן יעדע זאך וואס דערמאנט זיי פון אים ווילן זיי ארויסווארפן און אלעס זאל ווערן אסור בהנאה, ער האט 10 בעקיטשעס, ער זאל טראגן אלע בעקיטשעס, באערדיגן מיט אלעס, I don't want see it in the house anymore, און זיי ווילן אים אלעס אנטון און אלעס וועט ווערן אסור בהנאה, די הלכה איז אז דו שטייסט אין די זייט כאפ כאפ יעדע זאך וואס זיי ווארפן ארויס פון פענסטער נעם אוועק, ס'איז השבת אבידה, ס'איז meaning נעם עס פאר זיך, ס'איז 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 בל תשחית, right? ס'גייט ווערן סתם אסור בהנאה פאר פאר קיין שום סיבה אין די וועלט, וואס זע איך אבער דערפון? איך זע הזמנה לאו מילתא, פארוואס זעסטו הזמנה לאו מילתא? ווייל סוף כל סוף די טאטע מאמע זענען מייחד די בעקיטשעס, די 10 בעקיטשעס זענען זיי מייחד פאר א מת, און די הלכה איז אז ס'ווערט נישט אסור בהנאה. זעסט הזמנה לאו מילתא, תא שמע היו אביו מזרקין בו כלים, מצוה על אחרים להצילן. זאגט אביי, no שייכות. התם משום ריריה. דארט, ווייל איך זאג אז זיי האבן עכט נישט מייחד געווען די זאך למת. נארמאל איינער מאכט תכריכים למת האט ער עס מייחד געווען, די מענטשן זענען נעבעך ביטער, די מענטשן זענען נעבעך sad, און ממילא דא נישטא קיין sophisticated דעת וואס איז מייחד זאכן פאר א מת, נישטא קיין שטיקלעך תורה, דא דא זייער זייער sad מענטשן, און וועגן דעם דא, so הזמנה אזוי ווי מ'האט געזען פריער, הזמנה מיינט אז איך האב איך האב געמאכט תכריכים, איך האב געמאכט א תפילין בייטל, איך וויל עס נוצן, וועגן דעם עבודה זרה, זאגט אביי, פארוואס הזמנה לאו מילתא ביי עבודה זרה? ווייל א איד וויל נישט דינען עבודה זרה, א איד גייט נישט דינען עבודה זרה, ווען איד האט מייחד געווען עפעס עבודה זרה, זאג איך ער גייט צוריק צו און וועגן דעם זיין הזמנה נישט עד הסוף, און ממילא די טאטע מאמע וואס ווארפן ארויס בעקיטשעס זיי האבן עס נישט מזמין געווען די מענטשן זיי זענען sad, זיי טראכטן נישט וועגן הזמנה. זאג מיר יאך איינער דקתני עלה, אמר רבי שמעון גמליאל במה דברים אמורים שלא נגעו במיטה, רבי שמעון גמליאל זאגט ווען האסט האסטו נאך די power עס צו ראטעווען, ווען ס'האט נאכנישט אנגערירט די מיטה, אבל נגעו במיטה אסורין, אבער אויב ס'האט שוין אנגערירט די מיטה איז עס אסור, און אונז האמיר פריער אוועקגעשטעלט אז אפילו א מעשה וואס האט נישט קיין הזמנה איז איז ארבעט נישט, יא אונז האבן איז ממילא דא איז דאך נישטא קיין הזמנה, פארוואס איז נישטא קיין הזמנה? ווייל זיי זענען ביטער, איז די הזמנה נישט דא, ס'איז נאר דא א מעשה, ס'איז אנגערירט א מיטה, עפעס וואס רירט אן א מיטה אן א הזמנה איז אפילו אביי מודה אז הזמנה לאו מילתא קען מען עס נוצן, איז אויב דא זיי זענען ביטער, איז אויב אזוי אויב לויט אביי וואלט עס געדארפט זיין מותר בהנאה אפילו נאך ס'רירט אן די מיטה, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, תרגום עולא במיטה הנקברת עמו דמחלפא בתכריכי המת. ס'איז דא דאס אויף א אנדערע סיבה, ווייל די מיטה גייט מען באערדיגן מיט אים, און איך זע א בעקיטשע אויף דעם, איז זעט עס אויס ווי די תכריכים, און מענטשן גייען זען אז מענטשן walk ט ארום מיט יענעמ'ס תכריכים, איז מענטשן גייען נישט כאפן אז דא געווען דא א אנדערע מעשה, און ממילא איז דאס אלס א גזירה, דארף טאר מען עס נישט נוצן. תא שמע. כיס שאסור להניח בו תפילין. מ'האט געמאכט א תפילין בייטל פאר תפילין אסור להניח בו מעות, מ'טאר עס שוין נישט נוצן פאר געלט. פארוואס? ווייל מ'האט עס מייחד געווען פאר תפילין. הניח בו תפילין, אויב מ'האט אריינגעלייגט תפילין אן עס מייחד זיין פארדעם, האסט basically געלייגט דיין תפילין אין א shopping bag, איז דעמאלטס הניח בו מעות no problem. איז איז אויב אז איז זעסטו פון דעם אז הזמנה מילתא. ווייל ס'שטייט אז אויב דו האסט עס געמאכט, ממש ווי אביי, אויב דו האסט עס נאר געמאכט אפילו דו האסט נאכנישט געלייגט אריין איז עס שוין, זאגט די גמרא ניין, אימא עשאו והניח בו תפילין. אסור להניח בו מעות כדרב חסדא, אזוי ווי מ'האט געזען פריער רב חסדא, מ'דארף האבן ביידע, מ'דארף סיי האבן א כוונה פאר דעם און סיי האבן א מעשה, און ביידע פון די זאכן צוזאמען שאפן א קדושה, אז נאכדעם קענסטו שוין נישט נוצן פאר עפעס אנדערש, אבער אויב ס'איז נאר געווען א מחשבה אדער נאר געווען א מעשה, איז דעמאלטס גייט עס נישט האבן א קדושה, גייסט קענען נוצן פאר עפעס אנדערש. תא שמע, אמר לאומן עשה לי תיק של ספר, איינער האט געזאגט פאר אים מאך מיך א מענטעלע פאר ספר תורה, או נרתיק של תפילין, א בייטל פאר תפילין, עד שלא נשתמש בהן קודש, ביז פאר מ'האט אריינגעלייגט אין דעם די תפילין איז אדער די ספר תורה מותר להשתמש בהן חול, קענסט עס נוצן פאר וואס דו ווילסט, נשתמש בהן קודש, אויב דו האסט גענוצט פאר תפילין איז דעמאלטס אסור להשתמש בהן חול, אה, דאס איז א אפענע ברייתא ווי רבא, דא שטייט בפירוש אז דו האסט געמאכט א תפילין בייטל און דו האסט נאכנישט אריינגעלייגט תפילין, און די הלכה איז הזמנה לאו מילתא קענסט נוצן פאר געלט, איז אויב אזוי זעסטו ווי אביי, זעסטו קלאר ווי רבא אז הזמנה לאו מילתא, זאגט די גמרא ביסט גערעכט תנאי, ס'איז א מחלוקת תנאים דתניא, ציפן זהב, איינער איינער coat זיין תפילין מיט גאלד. או שתלה עליהם עור של בהמה טמאה, אדער ער האט עס געמאכט מיט בהמה מיט עור פון א בהמה טמאה פסולות, זיי זענען פסול, עור בהמה טהורה כשרות אף פי שלא ידעו לשמן, אבער אויב ס'איז כשר'ע עור איז דעמאלטס איז עס איז איז דעמאלטס איז עס כשר אפילו. מען האט עס נישט מעבד געווען לשמה. רבי שמעון גמליאל אומר, אף עור בהמה טהורה פסולת עד שיעבדה לשמה. דא דא א מחלוקת, א עור בהמה טהורה, לאמיר focus ן אויף יענע part, עור בהמה טהורה, דארף מען מעבד זיין לשמה אדער נישט? איז א מחלוקת, רבי שמעון גמליאל און חכמים. זאגט די גמרא, דו ווייסט די מחלוקת איז? די מחלוקת איז. זאגט די גמרא, די מחלוקת איז אזוי, די מחלוקת איז, אויב איך האלט אז הזמנה מילתא, הער, ס'איז beautiful, אויב איך האלט אז הזמנה מילתא מיינט אז איך קען שאפן א קדושה פאר די actual זאך, און ממילא ווען איך בין מעבד עור פאר תפילין, יעצט שאף איך שוין א קדושה אין די עור אפילו פאר איך האב געמאכט תפילין. פארוואס? ווייל איך איך ארבעט יעצט און איך זאג לשם קדושת תפילין, און איך האב נאכנישט געמאכט דערפון תפילין, איז איך שאף א קדושה אין די עור, און ממילא אויב איך קען עס טון מוז איך עס טון. ווייל אויב איך, ווייל, ווייל די מצוה פון תפילין איז צו זיין אן הייליגע עור, meaning עור וואס איז קדוש בקדושת תפילין, איז אויב אזוי זאגט רבי שמעון גמליאל אז דו דארפסט שוין מאכן די עור לכתחילה לשם תפילין, דאס איז ווייל ער האלט הזמנה מילתא. אבער אויב איך האלט הזמנה לאו מילתא מיינט אז דו האסט די power פון זאגן אז דאס גייט ווערן גענוצט פאר תפילין. ווייל וואס? ווייל אויב איך האלט הזמנה לאו מילתא אפילו איך זאג אז דאס גיי איך מאכן תפילין, קען איך מארגן מאכן דערפון א בערזל. פארוואס? ווייל הזמנה לאו מילתא איז אויב אזוי ווען דו האסט געזאגט אז אויף א תפילין האסטו גארנישט געטון, ווייל הזמנה לאו מילתא זאגט אז מעבד זיין עפעס לשמה איז meaningless, ווייל דו קענסט עס מארגן נוצן פאר עפעס אנדערש איז נישט דא אזא זאך מעבד זיין לשמה. און ממילא די מחלוקת אויב תפילין דארף האבן עיבוד לשמה אדער עור, איז בעומק א מחלוקת צו עיבוד צו עיבוד לשמה ארבעט בכלל, וואס דאס איז א מחלוקת צו הזמנה מילתא אדער הזמנה לאו מילתא. זאגט די גמרא. אמר ליה רבינא לרבא, מי כדכתא דרמי מת וארגי בגד למת, איז רבינא זאגט פאר רבא די גאנצע די גאנצע זאך איז א theoretical conversation, פארוואס? ווייל ס'איז נישט דא אזא זאך, נארמאל ס'איז דא מען מאכט מען מאכט תכריכים פאר. נארמאל איז איז מאכט מען תכריכים פאר לעבעדיגע מענטשן, meaning ס'איז דא stores וואס מאכן תכריכים, און און מען זעצט זיך קיינמאל נישט אוועק נאך א לוויה מאכן תכריכים, יעצט פאר פרישע תכריכים, זאגט ער ס'איז דא אזא זאך, meaning אונזער גאנצע שאלה איז, ווייל מאכן תכריכים פאר לעבעדיגע מענטש איז נישט קיין פראבלעם, so דו האסט א שאלה פון מאכן תכריכים פאר א מענטש וואס איז שוין טויט, ווען געשעט דאס? זאגט ער יא ס'געשעט אמאל. מי כבדיך דרמא במת והרג בגד למת, אמר ליה אין, כשכבי דהרפנא, אז אזוי געשעט דרש מר אמר הלכתא כוותיה דאביי ורבנן אמרי הלכתא כוותיה דרבא והלכתא כוותיה דרבא, אז הזמנה לאו מילתא. און מ'גייט צו און און בקיצור דאס איז א ריזיגע ריזיגע סוגיא וואס איז כאפט נישט אליין ווי פיל זאכן דאס איז נוגע, ס'איז נוגע מיליאנען פלעצער אין אין הלכה אזוי ווי מ'האט יעצט געזען ס'איז נוגע אין תפילין אין די תפילין בייטל, ס'איז נוגע די פלעסטיק פון די תפילין בייטל, די פלעסטיק פון די תפילין בייטל, מ'קען דארט אריינלייגן א marker אדער נישט? איז אזוי. ס'איז נישט קיין נפקא מינה. איז ס'איז דאס איז תשמיש קידוש איז נישט קידוש אליין. איז מ'קען אריינלייגן א marker אין די פלעסטיק? איז לכאורה יא. פארוואס? ווייל די תפילין בייטל אליין, למשל די סידור, קענסט אריינלייגן א סידור אין דיין תפילין בייטל? די פשטות איז אז מ'זאל נישט מעגן. ווייל א תפילין בייטל מאכט מען לצורך תפילין, און דו האסט אריינגעלייגט די תפילין, איז דא א הזמנה, ס'איז דא א מעשה, איז אויב אזוי קענסטו שוין נישט אריינלייגן א סידור אין דיין תפילין בייטל, חוץ אויב פאר דו לייגסט אריין די תפילין די ערשטע מאל זאגסטו קלאר אז איך וויל דא אריינלייגן א סידור, אבער אויב נישט טארסטו לכאו' נישט אריינלייגן א סידור אין תפילין בייטל, אין די פלעסטיק יא, ווייל די פלעסטיק לכתחילה רוב מענטשן נוצן, האסטו קיינמאל נישט מייחד געווען צו, בקיצור, להלכה דארף מען האבן סיי מייחד זיין און סיי א מעשה, און נאך און דאס איז נוגע מיליאנען מיליאנען areas אין הלכה, און מען דארף מקצר זיין ווייל מען דארף גיין דאווענען.